Azul, d lxir, d rrbeḥ akk fell-awen. J'espère que vous allez bien. Kini ça va, lḥemdullah. Ki tettwalim akk teftuft, bismillah, ma sha Allah. Adfel, ad tfeǧǧeǧ akk ddunit, ad tecɛel akk ddunit. Bismillah, ma sha Allah, ack-it lḥal. Ka wen-d-sekneɣ. Ya Fettaḥ, ya Rezzaq, ya Ɛalim, ya Karim. C'est très, très beau. Ack-it lḥal-agi, oh, magnifique. Magnifique. Ḥess-ik uɣac bubi wa tiqcicin. Tsebbeɣ tafenǧalt n lqahwa ass-agi, adfel. Ilha kan ad teqqimemt deg uxxam, ad tdewcemt, ad terremt ciṭ n lfilm, Netflix, lqahwa yeḥman. Sera magnifique a tiqcicin. Tkuḍ texma takafit. Tent tkafit wa tiqcicin. Ḥay, ttneɛniɛ mbeɛid. Et voilà. Ad kent-id-iniɣ, ass-agi d taxeddamt aussi. Sɛiɣ lweqt ad qqimeɣ deg uxxam. Voilà, j'ai beaucoup, beaucoup de commandes, j'ai beaucoup, beaucoup de travail. Et voilà, ad kent-id-iniɣ ɛeslama-nkent, merḥba yes-kent à 127 rue de Paris, à Charenton-le-Pont, chez Rania d Sarah. Voilà. Donc, tasxelɛemt akk la neige-agi, ffɣemt-d ɣef iman-nkent dagi Fransa, xas iwet-d udfel, tzemremt ad telḥumt, ad teffɣemt. Voilà, normal. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Bisous. Tata, qrib d Noël aussi. Faire la déco. Bisous.